Дела чӀогӀа. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله бохуш, Деле цӀе йоккхуш, я АллахӀ бохуш, Деле бохуш. Цул тӀаьхьа Аллаху, Къул Аллаху бохуш, дина чекх зикр мо, хӀокху, куьйга ло, хьалха. ДегӀан меже метта хьаьжча, Деле пайхамар хьахош хилла болу мел везан Дела хилийта. Амин. Хьалха дин кхайкхо вайтина Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мухьаммад элчан варас вина Ӏалам. Ши хайр вай, хьажим бира. Деле элчан уста хьажи кхел Къуръани, Халид устазан Ӏавдина билугина. Ӏавди кхел Къуръани, хьажи кхел Къуръани, хӀокху Халидан синий дегӀани бара Ӏаспа хьалхавитар вешта, мел вели вай. Халид мулк дагӀуш кхай дайшкахьа, нанашкахьа, кегийчарна, баккхийчарна, кхарна лууш метте дерриг мел вели хьо. Кхарна эшам боцуш вешан дайшна, нанашна, йижар, важар, кешнийн охӀлун, Сибре махкахь, Иран сарахь, таг боху дакъа болуш, муъмин важар, вежар мел вели вай. Мах балехь, мах бузехь, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, устазаш, эвлаяаш къобалбеш, динца инкарло йоцуш, хӀокху балха баша а беш, хӀара болх беза а беш, шайна бер-берера кхечу вера хаьттачу метте Дела шайна мел вели вай. Бисинна бало кхачо деза, Дела элчан йолуш уста хьажи кхел вели вай. Я АллахӀ, везан Дела, ца хиъна гӀалат делла, кхочушдай, тхан валле Ӏасалле ца хьоьжуш, хьайн къинхетам бе, хьайн кхоьру дуьхьал вина волчу оцу Халид хьан чуьра, хьан бакъдолуш кхо а харцле, я АллахӀ, везан Дела, къинхетам бе, къинхетам бе. خلاص. إيش عديل؟ آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. اللهم اغفر لنا. آمين يا الله. واغفر لهم وارحمهم. اللهم صل على سيدنا محمد. حرمة سر سورة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Иштта, хьарсан йолчу меттехь, хьадула хьай хӀунда ву, балги ву. ТӀаккха иштта меттехь, вайгара дуьхьа, ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла дуьхьа весет ала баьхна. Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла дуьхьа весет ала. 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 Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла дуьхьа весет ала. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дуьхьа весет ала. Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла дуьхьа весет ала. Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла дуьхьа весет ала. Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум салам. Делера салам-маршалла хуьлда даийтинчун, хьадеанчун, схьаэцна ажмаӀин, бусулба нахана массарна а хуьлда. Кху тӀехь иштта сан меттиг нисъелча, даханча, даьхкинча, юьртахь. Нисъелчу меттехь вайгара ду али, ассаламу Ӏалайкум али, салам-маршалла дуьхьа весет ала, нисдала декхар дац. Иштта дика гӀуллакх ю вай Ӏаламат, дика гӀуллакх ю, бавди. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара вай бусалба ваша Халид бахьана долуш долу, вовшах кхетта, аша дина долу зикар долу, дина Ӏамал долу, Дела реза хуьлда, Элча реза хуьлда. Амин. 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 Ялсамане, иза ялсамане хьаша и вой, цунна тӀе даха дезаш долу вай, Дала къинхетам. Амин. Амин. Дела реза хуьлда шуна, юха. Амин. Боху дӀакхехьа долу, могушалла а лойла долу. Иман, ислам долчу, сов иман, ислам долийла вай, массеран долу. Дала декъал дойла вай долу. Ялсамане тобанна вай кхетийла Дала. Амин. Дала реза хуьлда. Дала гечдойла, Дала декъал дойла. Дала реза хуьлда. Доккха гӀуллакх де, доккха накъост де. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Амин.